Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut presentéieren ech iech mäi Videospill Schéiss op de Feeler an da kucke mer eis dat direkt un. Voilà, an ech ginn hei op Menü. Menü, Schéiss op Level 1 bis 5 oder op Level 6 bis 10. Fir Erklärunge schéiss op Trainer a fir Informatiounen iwwer den Auteur schéiss op Jérôme Lulling. Schéiss op de Feeler ass e Grammar-Shooter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Uewe riets si 4 Këschten. An der Këscht Level gesäit een a wat fir engem Level ee grad ass. Am Ganze ginn et 10 Levelen. Elo si mer am Level Trainer fir ze trainéieren. An der Këscht Jérôme Lulling steet den Numm vum Auteur vum Spill. An der Këscht Feeler gesäit een op wéi vill Feeler ee muss schéissen. Vu Level 1 bis Level 5 sinn et ëmmer 5 Feeler, am Level 6 sinn et 6 Feeler, am Level 7 sinn et 7 Feeler a sou weider. An der Këscht Laser gesäit ee wéi vill Munitioun een nach huet. Wann ee keng Munitioun fir de Laser méi huet, da kënnt eng Reklamm. Uewe lénks sinn zwou Bommen, op déi kann ee schéissen. Wann eng Bomm de Männchen ënnen an der Mëtt beréiert, da kënnt eng Reklamm. An der Mëtt steet Deng Hond. Dat ass e Feeler. Wann een op e Feeler schéisst, dann explodéiert de Feeler a verschwënnt. Riets an der Mëtt steet en Auto. Dat ass kee Feeler. Wann een drop schéisst, da bleift d'Wuert stoen an et kënnt e klengt Freedefeier. Ënnen an der Mëtt ass e klenge Männchen, deen ee mat der Maus beweege kann. Mam lénkse Mausknäppche kann ee mat engem Laser schéissen. Wann een ënne lénks op d'Këscht Menü schéisst, da kënnt een hannescht an de Menü vum Spill. Wann een ënne riets op d'Këscht Start Level 1 schéisst, da kënnt een an de Level Nummer 1. Fir e Level ze léise kritt een 120 Sekonnen Zäit. Méi Informatiounen iwwer Schéiss op de Feeler fënnt een op der Internetsäit bonjour.lu. Maja, da fänke mer un mam Level 1. An dann hutt der hei also déi verschidden Texter an elo musse mer op d'Feeler schéissen. Dir hutt 5 Feeler wou der musst fannen an der hutt 10 Schëss. En Fësch, den N ass ze vill. Voilà, e Fësch. Hei kënnt elo eng Bomm. Mäi Bomi ass falsch, dat ass meng Bomi. An elo kann ech op d'Bomm schéissen. Pass op däi Laser op! Hei uewe kënnt en deier Haus, dat ass och falsch, mee do kommen ech elo nach net hin, well déi do Wierder déi blockéieren. Eng Kaz, dat ass richteg. Eng Haus, dat ass falsch, well Haus ass sächlech, dat ass en Haus. Deng Hond, dat ass och falsch, well 't ass däin Hond, dat ass männlech. En Auto, dat ass richteg, also kee Feeler. D'Fra ass och richteg, wann ech drop schéissen, da kënnt e Freedefeier. Eng Strooss ass och richteg, da bleift just nach eng Bam, dat ass e Bam, dat ass männlech an ech hunn dann déi 5 Feeler fonnt an ech hunn och nach genuch Munitioun. Da schéissen ech elo op eng Bam an da kommen ech an de Level 2. Fantastesch! Alles richteg! An hei ass erëm de selwechte Prinzip, en aalt Mantel, dat ass en ale Mantel, dat ass also falsch, dat ass männlech. Hei kënnt d'Bomm, wann ech drop schéissen, da geet et net, well en Hausdéier dat blockéiert. Ech muss also e bësse waarden. Ech goen, dat ass falsch, dat ass ech ginn. Pass op däi Laser op. Eng Stonn, dat ass richteg. An elo schéissen ech hei op d'Bomm. Sou. En Dier, dat ass falsch, dat ass eng Dier. A lo ass och d'Pist fräi fir op eng deiert Auer ze schéissen. Dat ass eng deier, dat ass weiblech, eng deier Auer. Dat do ass also och e Feeler gewiescht. En Hausdéier ass richteg. De Radio ass richteg. Eng rout Schal, dat ass falsch, dat ass e roude Schal. E kleng Nues, dat ass och falsch, dat ass eng kleng Nues. An e groussen Dësch, dat ass och richteg, jo. Also schéissen ech elo op eng rout Schal an da kommen ech an de Level 3. Eng rout Schal, voilà. Super! Alles richteg! An hei si mer elo am Level 3, mee dee spille mer elo net. Ech schéisse just op d'Bomm. Ech erënneren iech drun, dass der de Link op d'Spill fannt der op bonjour.lu. Der fannt en och ënnert dësem Videoclip an der Beschreiwung an da kënnt der d'Spill selwer spillen. Donc le lien pour le jeu vous le trouvez sur bonjour.lu ou dans la boîte en dessous de la vidéo dans la partie descriptive. So you find the link for the game on bonjour.lu and also below this video. An dat war et, da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an d'nächst Kéier spille mer dann Level 3, 4 an esou weider. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, au revoir!